Mae jyst mynd I ffwrdd am gyfnod a jyst gael bach o ysbrydoliaeth a perspectif yn really bwysig. So dwi'n meddwl bod yn peth drwg bod bobl yn gadael, ond mae'n peth da dod yn ôl a dod ar yr ysbrydoliaeth na'n ôl hefo chi. A jyst meddwl pam fedra ni'n neud rhywbeth tebyg yn fama, neu pam fedrith y syniad yna ddim gweithio yn lleol yn Gogledd Cymru. I ddechrau fo'i syniad oedd Pen Wiwar a o'n I mewn sefyllfa lle oedd genna fi'm syniad sut I droi y syniad yn fusnes. Mae y natur a yr amgylchedd yn rhywbeth sy'n meddwl lot I fi. Ers o'n i'n ifanc, really, ges I ati wedyn I astudio bioleg yn prifysgol a wedyn ymhellach wedyn di gweithio llawn amser yn y maes, yr amgylchedd mewn ffordd, hefo cadwraeth. Ys I wedyn gadael Gogledd Cymru am flwyddyn, so ys I ffwrdd I fyw yn Australia. A wedyn dwi'n meddwl fatha cysylltiad rhwng y ddau profiad yna o cariad mawr yma at yr natur a byd amgylchedd, a wedyn gael yr profiad ges I o fod mynd I ffwrdd am blwyddyn a jyst gael bach o perspectif. Nath hynna kind of dod at ei gilydd a dwi'n meddwl jyst neu fi sylwi be dwi isio neud yn symud ymlaen, sef dwi isio trio cychwyn busnes a rhedeg busnes sy'n mynd I gael effaith mawr ar yr amgylchedd, effaith positif, a hefyd yn lleol hefyd sy'n mynd I helpu Gogledd Cymru I roi ni ar y map. O'n i'n gwybod o'n isio cychwyn busnes o hynna'n rhywbeth o'n i'n really yn gwybod. O'n I hefyd efo'r idea a'r syniad yma bod fi isio dechrau busnes dillad, ond eto o'n I ddim yn gwybod sut I cymryd y step nesaf, just syniad oedd o. Ac o'n I just yn sbio ar social media ar Facebook, dwi'n meddwl, a nes I just gweld y post Llwyddo'n Lleol ar chance, ac oedd o hollol fatha un o'r moments na lle dach chi fatha, oh my god, mae hyn yn sain, ia. Ac o'n I fatha, rhaid fi fynd amdano fo. Oedd o'n swnio rhy dda I fod yn onest, I fod yn wir, fatha cyfle I wneud cwrs mewn ffordd am 10 wsos cyfa yn ogystal a gael y pres sef 1000 o bunnau I ddechrau off y busnes. So nes I just amdani, a dwi ddim wedi sbio nôl ers yno, mae wedi cael effaith really positif ar busnes fi, a dwi'n meddwl swn I yn y sefyllfa yma really heb cymryd y cam gyntaf yna really. Yeah. Mae Llwyddo'n Lleol roed y fatha platform iddo chi, mae rhoi chi allan yna. So mae'n ffordd mae'n roed fatha shortcut iddo chi, fatha mae'n roed chi o flaen gymaint fwy o pobl a busnesau eraill, so mae'n dod o fwy o sylw iddo chi straight away. Sy'n really scary ond sy'n hefyd yn, mae o'n hynod o ddefnyddiol. Mae'n rhoid y hwb na iddo chi I gychwyn off. Un ochr really pwysig o Pen Wiwar ydy yr ochr o cydweithio hefo artistiaid lleol. Mae 3 o'r dyluniadau dyn ni wedi rhyddhau blwyddyn yma yn collaborations. Mae jyst yn rhywbeth dwi'n teimlo yn hynod o enthusiastic amdan, cos dwi eisiau rhoi cyfle I artist lleol hefyd I roi nhw ar y map hefyd a rhoi y platform iddyn nhw. Ddim I ddweud bod nhw'n hynod o llwyddiannus yn barod, ond jyst tynnu rhywbeth gwahanol efo nhw a mae wedi gweithio'n really da. Mae yna bach o mindset yma fatha bod pobl ifanc yn gorfod mynd I ffwrdd I gael llwyddiant, yn gorfod mynd i'r dinasoedd mawr yma, yn gorfod mynd I trafeilio I gallu neud rhywbeth I hynna, ond dwi'n really falch bod fi wedi gallu dod yn ôl a fatha dim dangos I neb arall, ond just dangos i'n hun bod na ffordd, bod o yn bosib.